السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, гьединго балагьарал диналъул яцалги, къаси нахъеги тӀадвуссун цоги нухалъ бицине бокьун буго гьаб жакъа дуниялалда тӀибитӀун унеб бугеб эпидемия, коронавирусалда хурхун хабар. Дир къасисеб гьаб лекция, гьаб дарс бикьизе бокьун буго ункъо батӀияб бутӀаялде. ТӀоцебесеб гьадинаб ва гьалда релълъараб хӀал тӀаде бачӀараб мехалъ, гӀадан цинги хӀинкъизе, хасго бусурбанчи, муъминчи хӀинкъизе кколаро, виххизе кколаро. Гьеб цо. КӀиабилеб карантин, гьелъул хӀакъалъулъ исламалъ щиб бицунеб? Лъабабилеб, гьаб тӀаде бачӀараб унти, гьаб коронавирусалда жаниб нилъее, хасго бусурбабазе ругел дарсал ва ункъабилебги, гьадинаб хӀал тӀаде бачӀараб мехалъ, нилъ киналго цадахъ Аллагьасде руссун хӀеризе ккей, Аллагьасда гьарун дугӀа бизе ккей. ТӀоцебесеб. Нилъеда жакъа гӀемераб бицунеб буго, рагӀулебги буго, жеги беразда бихьулебги буго. Гьадинаб унти тӀаде бачӀараб мехалъ, инсан гӀажаибго хӀинкъулев вуго, гӀажаибго инсан рахӀатхун, вихха-хочун лъугьунев вуго инсан. Нилъеда гӀемераб хитӀаб гьабулеб буго гӀалимзабазги, имамзабазги, гьединго гӀадатиял муъминзабазги, чанго батӀи-батӀияб къагӀидаялъ риххизе кколаро, сабруялда рукӀа, Аллагьасда таваккалда рукӀа, мугъчӀвай Аллагьасда гьабе. Цинги Аллагьас къадар хъварабгуни бихьуларо абун, нилъеда гӀемераб хитӀаб гьабулеб буго. Бугонаниги, нилъеда бихьанаха, жеги гьаб Дагъистаналде унти щвелалдего заман букӀана. Нилъер халкъалъ гьабураб, цинги бусурбабазда рекъечӀеб жо, хасго гьаб бичулеб-хисулеб жода аскӀо. Щиб гьабилеб, инсан Аллагьас гьединав вижун вуго. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الإنسان خلق هلوعا. إذا مسه الشر جزوعا. وإذا مسه الخير منوعا. إلا المصلين. ХӀакълъунго инсан вижун вугила тӀабигӀаталъго хӀинкъарав, гъодинаб хӀал тӀаде бачӀараб мехалъ жиндир кутакалда рахӀат холев. إذا مسه الشر جزوعا. Жинде тӀаде къварилъи, балагь, унти бачӀараб мехалъ жив цинги зигардулев, чӀучӀадулев, гӀарзахдулевлъун вижун вуго Аллагьас инсан. وإذا مسه الخير منوعا. Жиндие Аллагьас лъикӀлъи гьабураб мехалъ, жив рахӀаталда, нигӀматазда, боцӀиги ризкъиги кьун хьихьун тараб мехалъ, منوعا. Кколеб закатгицин кьоларев, кколеб хӀакъгицин жинца нахъ чӀвалев, садакъа гьабуларев, гьединав вижун вуго Аллагьас инсан. Кинавгойищ гьедин вижун вугев? Хадуб абулеб буго Аллагьас: إلا المصلين. Как балел чагӀи хутӀун. Как балел чагӀи хутӀун. Как балезулги кинавгойищ? Тафсиралъ абулеб буго, المصلين абураб рагӀиялъул магӀна мурад бугила Аллагьасул муъминзаби. Муъминзабазе букӀунарила гъодинаб рахӀат хвей. Муъминзабазул букӀунарила гъодинаб рихха-хочи, хӀинкъи муъминзабазул букӀунарила. Муъминчиясул таваккал Аллагьасде букӀуна, муъминчиясул мугъчӀвай Аллагьасде букӀуна, муъминчиясул игӀтикъад рекӀелчӀей букӀуна. КинабгӀаги дуниялалъул рокъоб лъугьуне толеб жо, гьеб букӀин Аллагьасул къадаралдалъун. Аллагьас къадар хъваргун дида бихьуларо, Аллагьас къадар хъвачӀеб жо дида хъатӀуларо. Гьединаб игӀтикъад, гьединаб рекӀелчӀей букӀуна муъминчиясул. ХӀадисалда аварагас абулебги буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك». Дуда лъайила, мунги гьоркьов тун араб жо, бокьараб жо буго, бокьараб унти, балагь, бокьани дуе щвезехъин букӀараб ризкъи, боцӀи, мунги гьоркьов тун жиб араб, гьеб дуе щвезе букӀараб жо гуро гьеб. «وما أصابك لم يكن ليخطئك». Гьединго дуде щвараб жо, бокьараб унти, балагь букӀа, яги дуе щвараб боцӀи-ризкъи букӀа, щиб жо батананиги, эбгицинги мун гьоркьов тун ине букӀараб жо гуро гьеб. Гьеле гьединаб игӀтикъад букӀуна муъминчиясул. Муъминчиясда лъала, ракӀчӀун букӀуна, Аллагьас къадар хъвараб жо гурони жинда бихьуларо, Аллагьас къадар хъвараб жо гурони дуниялалъул рокъов лъугьунаро. Цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء». Дуда лъай, абулеб буго аварагас. Гьаб тӀолабго уммат, дунял гӀалам, данделъанани дуе мунфагӀат гьабизейила абун. «لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك». Гьез дуе щибнигӀаги мунфагӀат гьабиларо, Аллагьас дуе къадар хъвараб жо гурого. «ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء», гьединго гьебго уммат, тӀолабго дунял гӀаламго данделъанани дуе зарал гьабизейила абун. «لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك». Гьеб тӀолабго дунял гӀаламалдаги кӀвеларо дуе зарал гьабизе, Аллагьас къадар хъван батани гурого. Щай гъоб кӀолареб гъодин? Аварагас жинцаго жаваб гьабулеб буго: «رفعت الأقلام وجفت الصحف». Доб къадар хъвалеб къаламги нахъе босун буго, тӀокӀалъ хъвалеб гьечӀо. Жинда къадар хъвалел дол тӀанчалги данде къан руго. Ай, гьалъул магӀнаха, доб азалалдаго Аллагьас къадар хъван буго, къадар хъван тӀубан буго, тӀаде гьаб дуниялалъул рокъо хисизе жо гьечӀо гьалъул. Аллагьас къадар хъвараб бихьула, къадар хъван батичӀунани, хӀатта жеги тӀолабго дуда сверухъ бугебщинаб жамагӀатго, дур тӀолабго хизан-рукъго унтун батананиги, мун унтизе хъван батичӀони Аллагьас къадар, гьеб унтуларо. Гьединго букӀуна гӀаксалдаги. КигӀанго цӀодорлъи гьабунаниги, кигӀанго цӀунакъай гьабунаниги, цинги сабабал хӀалтӀизарунаниги, Аллагьас унтизе хъван батани унтула чи. Аллагьасе балагь щвезе батани щола чиясе балагь. Чанги-чанги бихьараб жо буго, цӀодорал гӀадамал, гӀадамаз цогидазагицин жодоца малъулел чагӀи, цо гьединав диналъул вац, жинцагицин гӀадамазда малъулев вукӀарав цӀодорав чи, тохлъукьего машиналда цевеги ккун чӀвана гьев чи. Жиго жинцагоцин гӀадамазда малъулев вукӀарав. Щай, Аллагьасул къадар букӀун хасеб гъодинаб. Гьеле гьединаб игӀтикъад букӀуна цинги муъминчиясул. Элъ муъминчиясул рахӀат хвейги букӀунаро. Жакъа гьаб халкъалда гьоркьоб бихьулеб паника, гьебги букӀунаро муъминчиясул. Цинги нилъеда гьедин букӀунареблъи бихьизабун имамзабазги, гӀалимзабазги, гӀадатиял муъминзабазги гӀемер хитӀаб гьабун бицунеги буго сабралда рукӀайила абун. Цинги гъоб цо-цо чагӀаз нилъеда бихьараб киниги, гьаб хасго гӀадамазе къваригӀунеб продукты питания гьалъие багьа-къадар кӀиго нухалъги лъабго нухалъги цӀикӀкӀизабун гьабулеб мехалъ, нилъеда рихьана цо-цо бусурбаби, цо-цо саламатал муъминзаби, гъоз чӀобого кьолеб букӀана гӀадамазе. ЧӀобого пакетал рикьулел рукӀана, жеги-жоги рукӀун руго, гъодинал херал гӀадамазул рокъоре щвезабизеги унелгицин. Щайгурелъул, муъминчиясул гъоле гъодинаб щулияб игӀтикъад рекӀел чӀей букӀуна, Аллагьас къадар хъвараб батӀияб жо бихьуларо жинда щибниги. Гьелъа бакӀалда хӀинкъизе кколаро, рих-виххизе кколаро инсан. Хасго Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «إلا المصلين», как балев муъминчияв виххуларо, как балев муъминчиясул рахӀат хвей букӀунаро гьединаб щиб балагь-къварилъи бугонаниги, мугъчӀвай букӀуна муъминчиясул Аллагьасде. Таваккал букӀуна Аллагьасде. Гьаб жакъа къоялъ цоги-цоги доб къватӀигӀебеде, цинги бусурбаби гурел чагӀазул доб бугеб ахӀвал-хӀал, дозул рихха-хочи, цинги бихьараб мехалъ дие цо кӀудияб батӀаго гъолъул асар букӀинчӀо, къварилъи букӀинчӀо. Ну, нилъер Дагъистаналъул халкъалъ гьадинаб цо рахӀат хвараб жо. Уже метер жив унтулеб хӀисабалда, метер жив холеб хӀисабалда, метер тукадаса тӀубанго къайи-цӀа лъугӀулеб къагӀидаялъ, цинги гьадинаб жо гьабулеб цо сурат бихьараб мехалъ, дида ракӀалде бачӀараб жо буго цо гьадинаб мисал. Дица гьаб рузманалдаги бицун букӀана. Доб тӀахьазда бицараб, хӀадисалда бицараб ахирзаманалъул кӀудияб гӀаламатасан цо гӀаламат буго Дажжалил фитна. Дажжал вахиналде лъабго соналъ цебехун букӀине буго цӀакъ захӀматаб лъабго сон. ХӀадисалда бицун буго, ТӀадегӀанав Аллагьас тӀоцебесеб соналъ амру гьабизе бугила зобалазда. Цинги лъабго бутӀа гьабун, кӀиго бутӀа гурони, ракьалде биччагейила абун, цо бутӀа биччачӀого те, цӀад бачӀого те. Гьединго амру гьабизе бугила ракьалдаги, лъабго бутӀа гьабун, кӀиго бутӀа гурони бижуге, цо бутӀа бижичӀого тейила абун, тӀоцебесеб соналъ. Гьанже кӀиабилеб сон бачӀараб мехалъ, амру гьабизе бугила Аллагьас зобалазда. Лъабго бутӀа гьабун, кӀиго бутӀа баге, цо бутӀа гуронани. Гьединго амру гьабизе бугила ракьалдаги, лъабго бутӀа гьабун, кӀиго бутӀа бижуге, цо бутӀа гурогойила абун. Лъабабилеб сон бачӀараб мехалъ, тӀубанго къатӀра базе гьечӀила тӀубарал лъагӀелалъ зобалаздасан. Гьединго ракьулъанги щибниги жо баккизе гьечӀила. Гьанже гьелдаса хадув ваккизе вуго Дажжал. Дажжал ваккараб мехалъ Аллагьас гъосие кьезе буго къуват, гьунар. Вуго капурчи. Гъосул доб ракьалъ хванги букӀине буго капурчийила абун. Кин бугониги Аллагьас гъосие кьезе бугила къуватги гьунарги, хӀалбихьизеха, щив муъминчи, щив муъминчи гурев. Гъосул ишараялъ цӀад базе буго зодосан, гъос ишара гьабун. Гъос амру гьабун хварав чи чӀаголъизе вуго. Ай хварав чи чӀаголъула, гъосул сураталда шайтӀан бачӀунила, живго чӀаголъулароха, шайтӀан бачӀунила гъосул сураталда. Гьанже гъодинаб хӀал тӀаде бачӀараб мехалъ, гьадаб лъабго цебе араб ракъул сонги, гьаб захӀматаб хӀалги гӀадамазе бачӀараб. Дажжалица цинги бокьанагӀан кваназеги кьолеб бугонани. Гьеб мехалъ щибдай гьаб халкъалъул букӀина, диналъул вацал? Жакъа нилъ ракъунги гьечӀо, жакъа нилъ гӀорцӀунги руго. Нилъее щибниги къваридаб жоги гьечӀо. Бугонаниги, гьаб цо гьитӀинаб жеги Дагъистаналде щунгӀаги букӀинчӀеб унти сабаблъун нилъер халкъалъулги цо рахӀат хвей бихьараб мехалъ, тӀубанго черхалъе гӀажаибасул асар гьабуна, валлагьи, гьабуна гьеб жоялъ. Гьеб бакӀалда нилъ жакъалъизегӀан цинги цолъулеги рукӀарал, жакъалъизегӀан нилъ цоцазда гурхӀулеллъунги рукӀарал чагӀи, гьеб бакӀалда гӀажаибго нилъер иманги батичӀо, гьеб бакӀалда нилъер яхӀ-намусги батичӀо, гӀадамаздехун цояздехун гурхӀелги батичӀо, дунги унтуге, цинги дидаги хъатӀуге, дунги вакъун хутӀуге, хутӀараз бокьараб гьабе, гьеле гьеб сурат баккана нилъер гьалаб ахираб къокъаб заманалда жаниб. Ну гъоб жо дагьал чагӀазул жо батила. Батилин хьулги буго, гӀемерисеб халкъ нилъер Дагъистаналъул кидаго ккараб бакӀалда цоцаздаги ратулел, цоцазда гурхӀулелги рукӀана, гьанжеги ратилел, иншааллагь. Ну гьагъаб сураталъ цо лъикӀаб гуреб асар гьабунаха рекӀее. Нилъеда бихьараб жо, гьаб бичулеб, гӀадамал жиндасан бетӀер бахъи гьабулеб жо, гъолъул багьа-къадар бахъизаби. Дир хьул буго гьаб бицунелъун бугеб хабар хас гьабун гьел чагӀазухъеги щвелин абун. Гъоз гьабулеб жоялда цӀар абула шаргӀалда ихтикар. Гъолъул магӀна ккола, ихтикарги шаргӀалда хӀарамаб буго. Ихтикар абула, гӀадамаз жиндалъун бетӀер бахъи гьабулеб жо, босизеги босун, бичичӀого чӀезаби, кигӀан гӀадамазе къваригӀун бугонаниги, багьа эхеде бахараб мехалъ бичизе букӀине. Гьеб жо шаргӀалда хӀарамаб буго. Нахъеги абулеб буго, ихтикар ккола, гӀадамаз жиндалъун бетӀер бахъи гьабулеб жо, гъозе къваригӀунги букӀаго, босизеги босун, бичичӀого рокъоб чӀезаби, багьа эхеде бахараб мехалъ бичизе букӀине. Гьеб жо гьабуна нилъер халкъалъ. Доба цо 100 гъурущалде букӀараб жо, рачӀун цо-цо чагӀаз тӀубараб партияги босун, гьас босун букӀинчӀеб анани, 100 гъурущалде босулеб букӀараб жо халкъалъ, гьас бичизе лъугьана 200-300 гъурущалде. ТӀад кӀиго-лъабго багьаги лъун. Гьеб жо ккола ихтикар, гьеб хӀарамаб буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ла яхӀтакиру илла хатӀиун». Ихтикар гьабуларо Аллагьасе гӀасилъулев, мунагь гьабулев чияс гурого. Аллагьасе гӀасияв чияс гьабула гьеб ихтикар. Гьелдасанги гӀажаиб буго цоги хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Аварагас абулеб буго: «Ман ихтакара гӀалал муслимина тӀагӀамагьум». Щив чи вугонанигила бусурбабазе гьеб тӀагӀам ихтикар гьабун. «Дарабагьу Аллагьу билжузами вал ифласи». Аллагьас гьев чиясде тӀаде тӀамила жузам абураб унтиги, цӀакъ захӀматаб, черхалде бахунеб, тӀомалде бахунеб унти буго жузам. والإفلاس, гьединго Аллагьас гъосул боцӀудеги тӀамила харкӀаслъи, Аллагьас гъосул боцӀулъ банкрот гьавила гъов, убыткаялда ккезавила тӀубанго. Щай гъоб? ШархӀ гьабулеб буго гӀалимзабаз. Гъосул мурад букӀанила, гьагъадин жинца ихӀтикарги гьабун, багьаги бахинабун, жиндирго магӀишат гьорозабизе. Гъосие бокьун букӀараб жо бугила жиндир боцӀи гӀемер гьабизе. Аллагьас гъосие бецӀизе бугила. Гъосул черхалдаги тӀамизе буго жузам абураб унти, гъосул боцӀудаги тӀамизе буго Аллагьас ифляс, банкрот. Жеги-жоги дидани ккола, гьале гьаб жакъасеб унти гъол чагӀазе тӀамичӀого теладай Аллагьасилан абун. Гьелъ гьеб жо ихӀтикар, гьелда аскӀов цӀодорго рукӀаян абун гьаб хӀадис щвезе батила цинги гьеб къваригӀарал чагӀазухъе. Хадусеб, кӀиабилеб пункт нилъер, нилъеда жакъад уже хӀукуматалъ, тӀолабго хӀукуматалда, Россиялдаги, гьелда кьуб Дагъистаналдаги лъазабун буго, объявить гьабун буго карантин. Гьанже щиб абулеб исламалъ карантиналъул хӀакъалъулъ? ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إذا سمعتم به في أرض فلا تقدموا عليه». Нужеда рагӀараб мехалъила, цо пуланаб бакӀалда, пуланаб ракьалда тӀагӀун, цинги чумаха, ваба ва гьелда релълъарал цогидал рахунел унтаби ругин абун, нуж гьенире унге. Нилъеца тӀоцебесеб доб пункталда бицанаха, муъминчиясул, бусурбанчиясул игӀтикъад букӀуна Аллагьас къадар хъвараб жо гурони бихьуларин абун, амма долъул магӀна кколаро, битӀун бичӀчӀизе ккола, долъул магӀна кколаро нилъеца цӀодорлъиги гьабизе кколарин, нилъеца цинги Аллагьас къадар хъвараб жо гурони бихьуларин абун гӀодоре чан кколаго рукӀине кколарин абураб магӀна гуро долъул. ЦӀодорлъиги гьабизе ккола, сабабалги хӀалтӀизаризе ккола. Гьелъие нилъее гьале гьаб мисал, гьаб хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас абуна, нужеда рагӀараб мехалъ цо пуланаб ракьалда тӀагӀун бугин абун, нуж гьенир тӀаде унге. Аварагас абичӀелъул Аллагьас къадар хъвараб жо гурони бихьуларин абун. Авараг вуго, гӀалайгьиссалату вассалам, бущунго Аллагьасде мугъ чӀвайги кутакав, таваккалги Аллагьасде кутакав. Гьаб дуниялда лъугьунеб кинабгӀаги жо Аллагьасул къадар гьечӀого лъугьунаревлъи бищунго цӀакъ цӀикӀкӀун рекӀел игӀтикъад, рекӀел чӀеги бугев чи вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас абулеб буго, нужеда гьеб тӀагӀун бугин рагӀараб мехалъ, гьенир тӀаде унге нуж, Аллагьас хъвараб гурони бихьуларин абун. Ва хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه». Гьеб тӀагӀун, гьеб ваба тӀибитӀана нуж ругеб ракьалда, росулъ, шагьаралда, нуж гьенисан къватӀиреги рахъунге, къватӀиреги унге гьениса гьелдасан лъутун. Гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لا يوردن ممرض على مصح». Унтараб варани бачунге сахаб вараниялда тӀаде, яги унтарав чи вачунге сахав чиясде тӀаде. Ай, нилъер мацӀалда абуни, гьаб кӀиябго хӀадисалъ абулеб жо ккола карантин. Унтарав тӀадеги унге, унти бугеб бакӀалдаса къватӀиреги рахъунге. Гьелеб жолда абула нилъер мацӀалдаги карантин. Гьанже карантин лъазабураб мехалъ карантин тӀубазе тӀадаб буго. Нилъеда тӀадаб буго карантин тӀубазе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабураб киниги, гъосда хадусел асхӀабзабазги гъодинго гьабуна. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, дой Шамалъул ракьалде унеб мехалъ жиндир къапилагун цадахъ нухда унаго гъосда рагӀана, цинги Шамалда ваба тӀибитӀун бугин абун. ГӀумар асхӀабас дандбана цадахъ ругезда, мугьажиразда, ансаразда гьикъана, дандбана ГӀумар асхӀабас. Щиб гьабилеб, кин гьабилеб? Нилъ церехунищ инел, яги тӀадищ руссинел? Цояз абуна: «Я муъминзабазул амир, нилъ церехун анани, нилъги унтила, унтичӀелги, тӀад руссун лъикӀ гурищин», – абун. Цогидаз абуна: «Я муъминзабазул амир, Аллагьас къадар хъвараб жо гурони бихьуларо, щай нилъ хӀинкъизе кколел, нилъ инзе руго церехунилан», – абун. ГӀумар вукӀана кӀиябилеб пикруги бикьун. Гьанже цӀехана гъос къурайшиязул чӀахӀиял чагӀазда, гӀумруги бихьарал, кӀудиял гӀемер саналги ругел, гӀумрудул хӀалбихьиги бугел чагӀазда цӀехана гъос, щиб гьабилеб, кин гьабилеб. Гъоз абуна: «Я муъминзабазул амир, тӀаде унге. ИнчӀого лъикӀ». ГӀумарица гъозул гӀакълуги къабул гьабуна, нахъе вуссин ракӀалда букӀана гъосда. Гьеб мехалъ тӀаде вачӀана ГӀабдурахӀман бин ГӀавф абулев цоги сахӀаби, гъоб мехалъ гъова аскӀов вукӀинчӀев. Гъозул ккараб хабарги, гъозда гьоркьоб ккараб ихтилафги рагӀун, ГӀабдурахӀманица абуна: «Я муъминзабазул амир, гьеб нужеца бицунеб суалалда хурхун дихъ буго гьелъул гӀелму. Ай жинда аварагас гьелъул хӀакъалъулъ абулеб рагӀана». Щиб абулеб рагӀараб гъосда? Гъос абулеб буго, жинда аварагас абулеб рагӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеда рагӀараб мехалъ пуланаб ракьалда, пуланаб бакӀалда вабаъ бугин абун, нуж тӀаде унге ва гьенив вугев чи къватӀивеги вахъунге, гьеб рагӀанила жинда абулеб. Гъодин гъос абураб мехалъ, ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, жиндирго пикру, тӀадвуссине ракӀалда букӀараб пикру битӀун ккун батараб мехалъ, ГӀумарица Аллагьасе рецц гьабуна, шукру гьабуна Аллагьасе жиндир пикру битӀун батиялъ. Нахъе инехъин вугев гъов, гьеб мехалъ ГӀубайдат бин ЖаррахӀ абулев сахӀабияс абулеб буго ГӀумарида: «أفرارا من قدر», ГӀумар, мун Аллагьасул къадаралдасайища лъутулев вугев? Дуда Аллагьас къадар хъважгуни бихьиларогури абураб магӀнаялдаха. Гьеб мехалъ абуна ГӀумарица гъосда: «Я Аба ГӀубайдат, мун гурев батӀиясгӀаги абун букӀанищха жинда гьеб рагӀи дуца абичӀого?» ГӀумарица абуна: «نفر من قدر الله إلى قدر الله». Ниж лъутулел руго Аллагьасул къадаралдасан Аллагьасул къадаралде. Гьаб Шамалъул ракьалда вабаъги тӀибитӀун, гьенир нужги унтизе Аллагьасул къадар букӀун буго. Ниж ругеб ракьалда гьеб вабаъги тӀибитӀичӀого тезе, нижги унтичӀого тезе къадар букӀун буго, ниж ун руго Аллагьасул къадаралде. УнтичӀого рукӀине абуна ГӀумарица, тӀадруссана гъол. Гъоле гъодинаб къагӀидаялъ цӀунана гъоз карантин. Гьанже гьенекке нуж, гьаб дуниялалда тӀад тӀоцебе карантин лъазабурал чагӀи руго бусурбаби. Гьеб жеги карантин букӀинчӀо дуниялалда кинниги. Гьелъие руго тарихиял хӀужаби. Гьелъие руго гӀелмиял хӀужаби. 15-абилеб гӀасруялъ дуниялалда тӀад тӀибитӀун букӀана тӀагӀун, чума. Гьелъул тӀиралаби, гьелъул асар нилъехъе магӀарухъги щун рукӀана, нужедаги лъалеб батула. ТӀагӀуналъ унтарал чагӀи нижехъги буго гьелъул бицен, гьелъул хасал чагӀи ритӀулеб букӀараб бакӀ, тӀагӀун нилъехъегицин щун букӀараб заман ккола гьеб 15-абилеб гӀасру. Гьанже гьеб 15-абилеб гӀасруялъ гӀемерав чи чӀван вуго гьелъ тӀагӀуналъ, чумаялъ, дуниялалда тӀад. Тарихиял хӀужаби руго, гьеб унти тӀибитӀараб мехалъ, Европаялъул ункъго бутӀа абун цо бутӀа чӀванила тӀагӀуналъ, гӀемераб халкъха. Дуниялалдаго гьеб унти тӀибитӀараб гъолъ пасалъи гьабураб мехалъ, бищунго цӀакъ дагь унтаралги, бищунго цӀакъ дагь хваралги чагӀи ккана бусурбабазул. Щай? Гъозда аварагас малъун букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъодинаб унти бугеб мехалъ, нуж гьенир тӀадеги унге, гьеб унти бугеб бакӀалда ругел чагӀи къватӀиреги рахъугейила абун. Гьанже гъодин бусурбаби ругеб мехалъ, гъол бусурбаби гурел чагӀи тӀад релълъулел рукӀанила бусурбабазда, нилъ махсараде кколеха бусурбаби. Ну, унти бугеб бакӀалда тӀаде инчӀого чӀей гьеб бичӀчӀула. Гьаб унти бугеб бакӀалда вугев сахав чиги щай нахъе унарев, гъовгӀаги щай гъосан тӀуруларев абун тӀад, цинги нилъ махсараде кколей гьазул гӀакъликълъи, гьазул гӀантлъи, ахӀмакълъи бихьулищ бусурбабазул абун тӀад релълъулел рукӀанила нилъеда гъол домехалъ. Амма дозул ункъго бутӀа абун цо бутӀа население Европалъул тӀагӀана доб 15-абилеб гӀасруялъ. Гьанже нужеца пикру гьабе. Гъодаса хадуб гьаб ккола 21-абилеб век, 21-абилеб гӀасру. Гъодаса хадуб анлъго гӀасру сверана. Жакъадги почти гъолдаго релълъараб унти тӀибитӀана. Жакъадги гъоб унти баккарабго, исламалъул гӀалимзаби, имамзаби, муфтизаби раккана кьучӀде, раккана Къуръан-хӀадисалде, раккана гӀелмуялде, щиб гьабизе кколеб? Дуниялалда тӀад бищун кӀудияб кӀиго мажгитгицин къана. Маккаялдаги Мадинаялдаги. Лъазабуна бусурбабаз карантин. Гьадин ругеб мехалъ, доб Европаялъул халкъ лъугьана жидее къварилъи букӀунарин абун. Жидее расги букӀунарин, жидее зарал гьабуларин абун. Жакъад бищунго цӀакъ кутакаб чара къосараб хӀал буго Италиялдаги Испаниялдаги, Европаялъул кӀиябго хӀукуматалда. Анлъго гӀасру ана, нахъеги гъобго сурат такрарлъана. Доб мехалъ Щай гъоб гъодин букӀараб? Доб мехалъ цинги я бусурбабазда, я бусурбаби гурел батӀиял чагӀазда лъалароан гьаб вирус абураб жо, щибнигӀаги гъозда лъалароан. Доб мехалъ абулеб букӀун буго, гьаб гӀурусаз абулашха, злые духи, цинги шайтӀаналъ, жиназ бачунеб жо бугин гьеб унтила абун, гъодинаб букӀунаанила гӀадамазул пикру. Амма аварагас малъун букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьадинаб мехалъ карантин цӀунизе ккей. ХӀадисалда аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «الفار منه كالفار من الزحف». Гьеб тӀагӀун унти тӀибитӀаран багъарараб мехалъ, гьелдасан лъутун, гъоб унти бугеб бакӀасан лъутулев чиясул мисал бугила, доб гъазаваталда рагъул майданасан мугъ сверун лъутулев чи. Гьеб кколаха кӀудияб мунагь. Гьелъул мисал бугила. Гьедин кьорун лъазабун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьениса нахъе лъутулев тӀурулев чи, гьев чи вуго рагъул майданаса лъутулев чи. «ومن صبر فيه كان له أجر شهيد». Амма сабруги гьабун гьеб бакӀалда чӀарав чиха, гьесие букӀине буго шагьидасул кири. Гьедин лъазабун букӀана аварагас кьварун. Карантин цӀунизе букӀине бусурбабаз. ХӀадис бицараб буго имам АхӀмадица. Гьединго буго цоги хӀадис. «الطاعون شهادة لكل مسلم». ТӀагӀуналъ унтун жив хванани, гьеб кинавгӀаги бусурбанчиясе шагьидлъи бугин абун аварагас лъазабуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьаб кинабго жо гьадигӀан цӀакъ, цин кириги цӀикӀкӀун щолеб, гьадигӀан цӀакъ, цин тӀагӀун бугеб бакӀалдасан тӀурарав чи, дов гъазаваталдасан тӀурарав чи вугин абун аварагас щай гъодин цӀакъ лъазабураб? Карантин лъазабизе букӀине. Гъоб унти жеги цебехун тӀибитӀичӀого букӀине. Гьеле гьединаб къагӀидаялъ малъун букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб мехалъго, кигӀан гьаб вирус абураб жо халкъалда лъалеб гьечӀонаниги. Гьединлъидал бусурбаби цӀунун хутӀана доб тӀагӀун тӀибитӀараб 15-абилеб гӀасруялъ. Гьанже лъабабилеб пункт нилъер гьаб лекциялъул, цин гьаб бициналдеха, диналъул вацал, гьаб карантин жакъа нилъеда лъазабун бугелъул. ЖакъалъизегӀан нилъеца гьарулел рукӀуна привычный нилъее, нилъ жинде ругьумал жал, нилъее гӀадатиял жал. Цин квербачи батананиги, дица жакъа радал рогьалил какда лъазабуна. Нижер къагӀида букӀана рогьалил какда кверал рачулеха щивасул, кверал рачунге. Нилъехъе жеги унтун бачӀун гьечӀо, бачӀинеги хъван батугеги, нилъ бищун квешалде рукӀине ккола хӀадурун чӀун. ТӀаде гъоб унти нагагьса бачӀанани, нилъ уже хӀадурун рукӀине, кверал рачунге, какдаги рачунге, къватӀирги рачунге. Гьедин лъазабун жакъа жамагӀаталда. Цинги гьеб кверал рачи батананиги, жакъад уже къватӀиб бачӀана къасиялде муфтиясул, АхӀмад Афандиясул, къуддиса сирругьу, кӀалъайги, нилъедехун хитӀабги, цинги зигариялъ унге, цинги какде рачӀунев вугонани, кигӀан дагьабниги гьеб унтиялъул гӀаламатал букӀа, гьитӀинаб хъегӀи, цинги къалал чвахи, дагьаб-бакъанде температура бахъи, нилъ обычно, нилъ магӀарула хасгоха рокъор чӀолареб жоха, гьаб унти унтийищилан абун. Гьединал жал гӀаламатал раккараб мехалъ, рачӀунге гӀадамазда гьоркьоги, рачӀунге мажгиталдеги. Ва гьелда релълъарал цоги-цогидал гӀемералги нилъеда медицинаялъ нилъеца тӀалаб гьабулеб карантин цӀунизе нилъеда тӀадаб буго. Нилъеда гьеб тӀадаб буго. Гьеб жо исламалъул нух ккола. Гьеб ккола цӀодорлъи гьаби, гьеб ккола цӀуна-къай гьаби. Нужеда рагӀун батила ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, хъвалеб бугеб жо. Цо чӀурда гъоркьасан унаго, тӀаде бортун бачӀунеб гамачӀ цӀунизе, тӀуризе гӀамалги гьабичӀого, Аллагьас хъвараб бихьилин абун гъоркь чӀанани, гьеб мехалъ гъов ганчӀисаги чӀванани, гъов чи гьалаглъун холила. Гъодасан тӀурулаго, цӀуна-къай гьабулаго, тӀурулаго гамачӀ щвана, гьанжеги чӀвана. Гьедин чӀварав чиясе кири щолила шагьидасул. Гьеле гьеб жо ккола кӀиялда гъоркьоб батӀалъи. Аллагьасул къадар къадар букӀуна, амма цӀунизе гӀамал гьабизе ккола. Лъабабилеб пункт. Гьаб жакъад нилъеда гьоркьоб тӀибитӀун бугеб унти, диналъул вацал, гьаб унтиги, гьаб бокьараб балагьги, нилъер кидаго къагӀида буго, тӀаде бачӀараб балагь, захӀмалъи, унти нилъеца загьир хал гьабула, гӀицӀго цохӀо тӀасияб рахъ хал гьабула. Нилъеда ккола жинде щвараб захӀматаб хӀал бихьуларищин абун. Амма гъора жанир гӀемерал рукӀуна рахӀматал, гӀемерал рукӀуна нигӀматал, гӀемерал рукӀуна нилъее дарсал. Гьаб бакӀалда жаниб, унтиялда жаниб. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إذا أراد الله بقوم خيرا ابتلاهم». Аллагьасе бокьараб мехалъила цо къавмалъе лъикӀлъи гьабизе, гьезде балагь тӀамулила. Нужеца пикру гьабе гьалъул. Аллагьасе бокьараб мехалъ цо къавмалъе лъикӀлъи гьабизе тӀаде балагь тӀамулила. Гьалъул мисал щиб? Мисалалъе, инсуца гӀадлу гьабула лъимаде, бухула лъимер бухизе кканани. Лъимада ккола ва жиндие гьаб бугеб захӀмалъи, жиндие цинги гьалдалъун бугеб балагь къварилъила абун. Амма хӀакъикъаталда гьаб бакӀалда жаниб букӀуна гьаб лъимаде унго-унгояб дару. Дарс букӀуна гъоба жаниб, хадусеб гӀумруялде уже лъимер букӀуна ругьунлъун. Лъан букӀуна лъимада, гьаб инсул кьаби, инсул гӀадлу дару ккола гъоб. Гьагъадинаб мисалалда ТӀадегӀанав Аллагьасги жиндир халкъ жиндасан буссине лъугьараб мехалъ, жиндир цинги халкъалда, инсанасда Аллагь кӀочензе лъугьараб мехалъ, Аллагьас тӀадеги балагьги тӀамун, жиндихъ вуссинавула жиндир лагъ, ракӀалде щвезавула, дун БетӀергьан вуго, мун жиндир лагъ вугин абураб жо лъола чиясул рекӀелъ Аллагьас тӀаде балагьги тӀамун. Гьеле гьеб жо буго гьалда жанибги. Гьелда релълъарал цоги-цогидал нигӀматал, рахӀматалги руго. Киналин абунани цо кӀиго мисал бачина. Цо дов Египеталъул гӀалимчи вугоан кӀалъалевха. Гъос баркала кьолеб буго гьаб коронавирусалъе. Баркала бугила дуе, чанго батӀи-батӀи къал баркала кьолеб буго коронавирусалъе. Щайгъо абулеб буго гъос? Коронавирус бакингун, дуниялалда тӀад чанха къачӀеб ночной клубал, дуниялалдаго тӀад аза-азар, миллионал гьал бихьиналги руччабиги данделъун чорокаб бакӀха. Ночной клубал чанги къана. Цинги развлекательный централ чанги къана. Жеги гъос абулеб буго, нижер гӀарабазул ракьалда тӀибитӀун унеб букӀараб кальян цӀай, гьелъул заведениеби, кафеяби, ресторан гьел къана. Жакъад, диналъул вацал, валлагьи, нилъеда кӀочон тун букӀараб гьаб рацӀцӀалъи, гигиена, нилъеда жакъад малъулеб буго коронавирусалъ. Кваналда кверал чуризе, кванал хадуб кверал чуризе, рацӀцӀалъи гьабизе, гьеб жо нилъеда кӀочон тун букӀана. Нилъеца суннатилан кигӀан абуна, нилъеца гьеб жо гьабулеб букӀинчӀо. Гьеб ракӀалде щвезабуна нилъеда гьалъ. Ва гьелдалъа цоги-цогидаги гӀемерал гьеб бакӀалда жаниб рахӀматал руго. Ва бищунго алъул хал гьабураб мехалъ, цо нахъасан хьул рикӀкӀадасан балагьараб мехалъ, батӀалъи гьечӀого бусурбабиги, бусурбаби гурел чагӀиги, чагӀаздаги Аллагь кӀочон тун вукӀана битӀун абунани. Киназда ккун букӀана жал халкъалда, инсанасда ккун букӀана жал кутакал чагӀила абун. Киназда ккун букӀана жодое бокьухъе гьабула, жодое бокьухъе рукӀуна абураб пикру букӀана халкъалъул, батӀалъи гьечӀого бусурбабазулги, бусурбаби гурел чагӀазулги. Гьанже Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس. Дица, нижеца унго-унгоги хӀалбихьизе буго нужер. ТӀаде хӀинкъи тӀамун, тӀаде тушман тӀамун, тӀаде ракъи тӀамун, цинги боцӀулъ нукъсанлъи гьабун, боцӀи гьалаг гьабун, кодоса боцӀи нахъе босун. Жакъад кин тӀаса босулеб, кин нахъе босулеб боцӀи гӀадамазухъа, батӀалъи гьечӀого бусурбаби, капурзаби. Нужеда лъалищ жакъад миллионал къоялде убытка кколеб буго халкъалъе? Миллионал, миллиардал ратичӀонаниха. Нилъ гӀадинал чагӀазе гуроха. КӀуди-кӀудиял, цинги ресалда ругел, торговый централ, цинги алъул-долъул магнатал, гъозие къойда жаниб миллионал убыткаби кколел руго. ХӀалбихьулеб буго Аллагьас, кодоса боцӀиги нахъе босун. РакӀалде щвезавулеб буго, дод дица кьураб буго нужее гьеб боцӀи, дица бокьараб мехалъ нахъеги босула. Гьагъадинаб къагӀидаялъ Аллагьас жакъад хӀалбихьулеб буго. Хадуги абулеб буго Аллагьас: «والأنفس», нужер чурхдузулги хӀалбихьизе буго нижеца. ТӀаде унти тӀамун, тӀаде хвелал тӀамун. Гьаб кинабго щибизе? Тафсиралъ абулеб буго: «فننظر أتصبرون أم لا». Ниж балагьизе руго гьеб мехалъ, нужеца сабру гьабизе бугищ яги гьечӀищали. Хадуги абулеб Аллагьас: «وبشر الصابرين». Сабру гьабураб мехалъ, сабру гьабурал чагӀазда рохел бицейилан абун абулеб Аллагьас Къуръаналда. Нилъеда жакъад гьаб коронавирусалъ, валлагьи, битӀун абунани, цоги нухалъ бихьизабуна, ракӀалде щвезабуна инсанасул загӀиплъи, инсанасул гьечӀеб гьунар, инсанасда щибго жо бажарулареблъи. Аллагьас къуват-гьунар кьечӀунани. Аллагьас къуват-гьунар кьураб мехалъ инсан космосалдаги ана, моцӀродеги вахана инсан, Аллагьас къуват кьураб мехалъ. Амма жакъад гьаб бералдагӀаги бихьулареб, цинги бералъаги босулареб гьаб вирусалъ тӀолабго дунял бахъун чӀезабун буго. Жакъа медициналъ абулеб буго, гьалъие вакцина ургъизе кканани, бищун дагьаб анлъго моцӀ лъагӀел къваригӀизе бугилан абун, бералдагӀа бихьулареб гьитӀинаб жоялъ. Жакъа гьаб гьитӀинаб гьаб вирусалъ тӀолабго дуниялалъулго хӀукуматазул границаби, гӀорхъаби къан руго. ХӀикматаб жоха. Гьаб просто гьадинго жалго хӀукуматал гьаб жо гьабизе лъугьун рукӀарал анани, гьаб кидагониги лъугьизе букӀараб жо гуро гьаб. Гъоз биччазеги букӀинчӀо. Щайгурелъул гъолда жаниб гӀемераб зарал буго халкъалъе, хӀукуматазе. Амма ТӀадегӀанав Аллагьас бихьизабуна, инсанасда бичӀчӀизабуна, гьеб бералъай босулареб вирусалда данде дару гьабизе инсанасда кӀунгутӀи Аллагьас гъолъие гьунар кьечӀонани. Гьелъ Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وخلق الإنسان ضعيفا». Инсан вижун вугила загӀипав чилъун, щибниги жо бажаруларевлъун Аллагьас къуват кьечӀонани. Гьеб жо жакъа нилъеда Аллагьас бихьизабуна. Жиндие бокьухъе бокьараб жо букӀунеблъи Аллагьас нилъеда жакъа бичӀчӀизабуна. Къокъго абунани, нилъеда Аллагьас живго ракӀалде щвезавуна. Гьанже ункъабилеги пункт, гьеб ккола, хириял диналъул вацал, нилъ гьединаб хӀал тӀаде бачӀараб мехалъ, Аллагьасе хӀелизе ккола. Жеги-жеги нилъеца шукру гьабе, гьаб жакъад нилъер букӀараб, халкъалъул букӀараб пасалъиги, гьалда рекъараб тӀаде цинги Аллагьас балагь тӀамичӀолъиялъ шукру гьабе. Доб жиндир заманда ЛутӀил къавмалде тӀаде тӀамараб балагь, НухӀ аварагасул тӀолабго ралъдалъ, лъелъ, всемирный потоп абун нилъее историялъги бицунеб, гьаб ралъдалъ лъелъги гъанкъизабун, гьаб балагь тӀаде тӀамана. ГӀемерал руго гъодинал мисалал. Жакъад нилъеде цо кӀудияб жеги гӀарзахъизе ккараб жо гьечӀо. Бугонаниги тӀибитӀизе хӀинкъи бугеб унти буго, нилъеца дугӀа гӀемер гьабизе ккола. Нилъ Аллагьасе гӀемер хӀелизе ккола, батӀалъи гьечӀого бусурбабиги бусурбаби гурелги. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «الدعاء سلاح المؤمن». ДугӀа бугила муъминчиясул ярагъ. أي يعني أنه يدافع البلاء ويعالجه. Ай, гъоб дугӀаялъ балагьги нахъчӀвалила, цинги гъоб тӀаде щвараб унти, къварилъиги гъолъе даруги гьабила дугӀаялъ. Доб ярагъалъ тушман нахъчӀвалев киниги, ярагъ кодоб бугев чияс тушман нахъчӀвалаха ярагъалъ, гьагъалъул мисалалда нахъчӀвала дугӀаялъ тӀаде бачӀунеб балагь-къварилъи. Гьединго цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الدعاء سلاح المؤمن وعماد الدين ونور السماوات والأرض». ДугӀа бугила муъминчиясул ярагъги, дугӀа бугила диналъул хӀубиги, гьедигӀанги кӀудияб бакӀ ккола дугӀаялъ диналда жаниб. ДугӀа бугила зоб-ракьалъул нурги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ дугӀа гӀемер гьабизе ккола. Аллагьасда гьаризе ккола, Аллагьасе хӀелизе ккола. Нилъ мукӀурлъизе къваригӀун руго, диналъул вацал, инсанасда вичӀчӀизе къваригӀун руго жив щив. Жиндирго бакӀ лъазе къваригӀун буго инсанасда. Гьеб жо нилъеда лъангутӀиялъ буго гьадиналда тӀаде балагь тӀамулел ругел. Инсанасда къваригӀун буго жиндирго бакӀ лъазе. Гьанже, яни, аб жакъад нилъеде щваралда релълъараб цо унтиялъул мисал ккана аварагасул заманада, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас Маккаялдаса Мадинаде гьижра гьабураб мехалъ, доб Мадинаялъул гьава-бакъги рекъечӀого, долъул цинги бакӀги, долъул лъимги, доб бугеб бакӀ ва щив климатго рекъечӀого, гӀемерал асхӀабзаби унтана, чӀахӀи-чӀахӀиял асхӀабзаби, Абу Бакар асхӀаб унтана, Билал асхӀаб унтана, радияллагьу гӀангьум. ГьедигӀанги цӀакъ рукӀуна гъол унтун татухъун, гъозда рахъун чӀун как базе бажарулеб букӀинчӀо. Цо къоялъ гъодин суннат балел ругел асхӀабзаби хатӀаде щварав аварагас гъозда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъол гӀодор чӀун как балелги рихьунха. ГӀодов чӀун как барасе кири щоларо, бащалъи гурони вахъун чӀарасулел абун. Гьагъадин как балел рукӀарал асхӀабзаби, кигӀан жал татухъун загӀиплъун рукӀананиги, тӀаде рахъана гъоб сагӀаталъ, гъов аварагас гъоб жо абурабго. Ай, асхӀабзаби рукӀиналъха, асхӀабзабазул къагӀида гъодинал чагӀи рукӀиналъха асхӀабзаби. Бащдаб гурони кири щоларин абураб мехалъ гъол хващтан тӀаде рахъана, кигӀан загӀипалги. Гьедин рукӀана гъол унтун. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьарана, гьаб жуго нилъее жакъа унго-унгояб мисал, дарс. Бухарияс бицараб хӀадисалда бицун буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьарана: «Аллагьумма жагӀал бил Мадинати дигӀфай ма жагӀалта би Макката минал баракати». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца гьадаб Маккаялда букӀараб баракаталъул кӀиго нуха цӀикӀкӀун баракат лъе Мадинаялда, гьарана аварагас. Гьединго цоги хӀадис буго, гьебги Бухарияс бицараб. Аварагас гьарана: «Аллагьумма хӀаббиб илайнал Мадината», я Аллагь, БетӀергьан, дуца нижее Мадина бокьизабе, «ка хӀуббина Макката ав ашадда хӀубба», нижее Макка бокьулеб букӀараб киниги жегиги цӀикӀкӀун. «Ва саххихӀа», дуца гьаб Мадинаялъулъ нижее сахлъиги кье. «Ва барик фи сагӀигьа ва муддигьа», дуца гьаб Мадинаялъул сагӀалдаги, гьелъул мудалдаги баракатги лъе. «Ванкъул хӀуммагьа фажгӀалгьа бил ЖухӀфати», дуца гьаб Мадинаялда бугеб хӀумма абулеб унти гьаниса нахъеги босун добе ЖухӀфаталде битӀе. ЖухӀфат абулеб бакӀалда рукӀана домаха жугьутӀал, дозде битӀе, БетӀергьан, дуца гьаб унти абун гьарана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Аварагасул дугӀа къабуллъана. ДугӀа къабуллъана гъосул, цинги гъоб тарихалъул, сираталъул бицарал тӀахьазда хъван буго, гъоб сордоялъ Мадиналъул агьлуялда асхӀабзабазда бихьанила макьилъ гьагъаб хӀума абулеб унти, цо херай сурукъай гӀадналъул сураталда Мадина кицун нахъе унеб гъобаса. ДугӀа къабуллъана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. ДугӀаги къабуллъун, гьанже Жабир бин Самрат абулев сахӀабияс абулеб буго: «Кану якъулуна Ясриб вал Мадина». Гьаб къо тӀаде щвезегӀан, гӀадамаз абулаанила гъоб цӀар ха Мадинаялда Ясрибилан абун, цинги Мадинайилан абун. Гьанже гъоб къо тӀаде бачӀун дугӀаги къабуллъараб къоялъ аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Инналлагьа табарака ва тагӀала саммагьа ТӀайбатан». Гьанже Аллагьас гьаб Мадинаялда цӀар лъунин ТӀайбатилан абун. ТӀайбаталъул магӀна ккола лъикӀаб, парахатаб, рахӀатабилан абун. Гьагъадинаб черхалъеги рахӀатаб, цинги черхалдаги рекъараб бакӀ лъугьана домахалъ асхӀабзабазе, жакъаги гъодинаб буго гъо Мадина, гъолъие сабаблъун ккана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дугӀа гьаби. Гьаб нилъее жакъа дарс ккола. Гьединлъидал, диналъул вацал, цинги хӀалкӀванагӀан дугӀаги гӀемер гьабе. Цинги имамзабаз Мадинаялда гьарулебги буго, какда хадуги гьаре, къабулал гӀужазулъги гьаре. Цинги чӀухӀуге хӀелизе Аллагьасе. ЧӀухӀуге нилъерго загӀиплъи Аллагьасе загьир гьабизе. Нилъ хӀакъикъаталдаги унго-унго загӀипал чагӀи руго инсан. Гьеб жакъа нилъеда бихьулеб буго беразда. ГьабсагӀат на данный момент гьаб унти буго жиндие дару гьечӀеб унти. Гьалдин хутӀанани, гьалъ кӀудияб пасалъиги гьабизе буго. Аллагьас нилъ гьелдасан цӀунун тайги, гьаб тӀаде щвараб унти балагьги нилъее бусурбабазе хасго дарслъун батайги, вагӀзалъун батайги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.